Hello, nyob zoo ib tag kis sawv ntxov rau kwv tij tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab lub sij hawm no kuv kuj muaj caij muaj nyoog rov qab los ntsib nej sawv daws dua thiab. Xws li lub sij hawm tag kis sawv ntxov no ces kuv yuav coj nej tsoom saib txhua leej txhua tus nrog rau kuv thiab peb sawv daws los ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev ib tag kis sawv ntxov na. Lub sij hawm no ces peb yuav los ua ib cov, kuv coj los tau ci nqaij no, kuv ho muab yees me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau saib na. Hello, nyob zoo os, nyob zoo, nyob zoo os, kuv tuaj luj luj lawm, kuv yog Ab Dej Npeeg os, kuv yog Ab Dej Npeeg uas luj luj na. Tag kis no kuv cov me tub saib thiab ces los nrog kuv thaij thiab na. Nyob zoo os, nyob zoo os, kuv yog Ab Npeeg os no. Sij hawm no ces tus niam tsev thiab tus tub nkawd tab tom los tev qij na, tev cov qij no, muab cov qij no tev kom tag nrho tam no, cov qij no ces yuav siv li uas 1 kis lus 5 na yom, 1 kis lus 5 thiaj li yuav txaus coj los rau thiab muaj ntau ntau yam thiab. Tiam sis mas tev cov qij nti rau ib pliag li mas ho tiv txhua yam na. Tub ntxawg, tub ntxawg, tub ntxawg, tub ntxawg, kuv me no, cas pom kuv me sib ne no, pom kuv me lawm sib ne, tsis pum kuv lawm ne. Cas pom kuv me sib tsis pom kuv ne. Tag kis sawv ntxov ces ntev ntev ces tsis tau los tsev, ces los txog tsev ces ho yuav los thaij me ntsis me ntsis ntawm vaj ntawm tsev. Zaum no ces nyob tsev ces vaj tsev ntxhov quav niam xwb lauj, ntxhov niam thiab na, khaub hlab yam ub yam no nplawg ntiab nplawg ntiab lawm xwb. Peb yuav los ua cov no coj mus ci nqaij no ces lub sij hawm no ces peb thiaj los tsev na. Kuv ho muab yees yees me ntsis me ntsis rau tsoom saib txhua leej txhua tus thiab sawv daws ho caum caum kuv thaum pib mus txog thaum xaus seb lub yuav ua tau zoo li cas na yom. Tev qij, tev kom tag nrho ib nab no, tag nrho ib nab no li. Tev kom tag nrho ib nab no li, sawv daws los peb tev cia. Tuaj pem no na. Tuaj, tuaj txog. Tuaj na. Tuaj xauj na. Nws kom koj lug xauj no. Tuaj lawm ob lug xauj. Txhob kom, txhob kom. Tuaj saib pem no xwb. Saib pem no haj li pum tau me. Lug nyob pem no, pem no haj li pum tus tub mas. Lug nyob pem no mas haj li mas. Txoj kiv txhais tes, txhob ua koj ib txoj kiv nws txhais tes coj tom hu. Ib txoj kiv txhais tes ces laj laj coj mus khu mob li. Tuaj nyob ib zaug pem no haj pum koj mas. Nyob pem no haj li pum koj mas. Koj nyob ze ze koj es pum. Koj pom tom hauv, tom hauv tsis pom koj li. Lawv pem npaum mem no mas haj li pum me ob leeg mas. Tuaj pem no haj li pum mas los. Tso hav no, tso hav lub caij no, lub no kiv. Ai, npaum ua. Koj muab ntau dhau es xwb. No ces muab qhiav los muab. Koj ua kiag ib teg no los? Ua yam no, tsuav kiv tau. koj kom lwj lwj ces mam coj los xyaw kua txob. Koj muab cov koj dau rau mog. Cov xav los ces lub me no nram no na. No ua kom mos mos tas li no ces ua los mos mos li no na. Muab rau los ces yuav coj mus xyaw nqaij no. No ntau yam xwb xyaw li, tauj dub los, qej los, dos los, qhiav, zaub yam ub yam no thiab. Xwb los. Nej pom no yog qhiav thiab dos thiab qej na, peb yam no sib xyaw. Qhov tseem tshuav tauj dub puas tseem txhoov tsis tau lo coj los xyaw na. Tam sim no ces tau lawm. Tau lawm ces yuav muab daus rau lub phiab no. Daus rau phiab no na. Li tau lawm, no tag ho rov qab los zom dua ib zaug ntxiv thiab. Ua no tag ces li mam coj mus kib na. Ib tais me me xwb ces ua ib zaug ces tau ib tais me me li no xwb. Ces li mam rov qab ua dua li xwb lawm. No ces kuv tseem tab tom muab tso hauv lub cav no na, tso lub cav no, tseem tab tom kiv li na. Tab tom kiv li no, nyob rau sab nraum no ces kuv tus niam tsev tseem tab tom hlais cov uas tauj dub no yom. No ces nej ib txhia no ces nej hu ua tauj dub. Nyob rau ntawm peb no no ces peb hu ua tauj qaib no na. Tauj qaib. Tab tom muab hlais li no rau no tag ces li no muab coj los tso lub cav, thiaj li coj los zom tau mos mos na. Thiaj li zom tau mos mos ces nws muab coj los xyaw ob peb yam coj los sib xyaw thiab. Xyaw me tauj dub los me qij me dos me qhiav yam ub yam no thiab. Ces tseem tab tom hlais no thiab, nyob rau sab nraum no ces saib rau saib zoo cas lawm. Ua tau mos. Mos kawg li lawm, mos kawg li lawm. Mos kawg lawm, mos kawg lawm ces yuav muab laub rau. Mos tau zoo kawg nkaus li lawm. Mos li no ces yog qhiav thiab txhua yam sib xyaw nyob rau no. Tiav ces li mam muab coj mus kib na, coj mus kib ces kib kom nws siav thiab ces mam li coj los xyaw nqaij. Tam no tau ib phiab li no lawm. Ib phiab cov dawb los muaj, cov dub cov daj los muaj tag li. Ua siv lub cav me me li no xwb na. Siv lub me me xwb ces ua ntau ntau zaus tso tsis los tau no yom, vim rau qhov tias lub cav me me koj muab tso ntau ces nws yuav kiv tsis tau lawm thiab. Ntau zaus lawm, tso tau ntau zaus lawm, tsam no nws kiv tsis tau lawm, yuav tau muab daus ib txhia rov qab tawm los thiab. Rau qhov tias lub cav no yog cav me xwb na, nws yog lub me xwb ces koj tso ntau li no ces nws yuav kiv tsis tau na, nws yuav kiv tsis tau ces yuav tau muab thauj rau nws ho tsawg zog thiab thiaj li kiv. Li no tag ces mam li ho rov qab muab ntxwb ntxwb rau hauv thiab. Rau qhov tias nws me me xwb na ces maj mam maj mam ua, ib tais no ces ua xya yim zaug li tiav na. Nyob rau ib zaug no ces uas cov no na, nyob rau cov no kuv muab zom tiav lawm, zom tiav ces tam sim no ces ho los zom cov uas txiv ntawm no. Cov no ces xws li uas nws muaj uas cov no yog noob haws na yom, cov no yog noob haws, ho cov no yog uas hu ua dab tsi no ne, hu ua, peb Hmoob hu xws dab tsi no ne, no qab ne. Ces rov qab no cas lawm. Cov dub dub no ces kuj tsis paub tias peb Hmoob hu li cas thiab. Cov txiv no nws kuj yog ib co txiv noj tau thiab tiam sis mas yog lawv muab ziab qhuav ces dub dub xwb ces lub sij hawm no rov qab muab cov no rau hauv lub cav no ces uas yuav lom zom lawm. Muaj ntau ntau yam los sib xyaw li. Ces muab tso, cov no mas ua hov ntev os. Muab npog ob peb zaug rau mam li ho. Cov no ces ua tau li no lawm lauj. Tau ib zaug ntau tshaj tau ua ob zaug yom. Muab npog ua ntev rau, tso nws hov ntev ib pliag rau. Tam sim no ces uas twb zom yuav tiv tag ces wb ho yuav los muab tso cov no rau hauv na yom. Tso cov kua, kua me ntsis me ntsis, yam no rau hauv. Tso cov kua no rau hauv thiab. Cov kua no cov ib tais ntsuj ne. Yuav tso cov kua no, me ntsis me ntsis cov kua no rau hauv thiab yom. Thiaj li uas no thiab na. Tso me ntsis me ntsis cov kua no rau hauv thiab, coj los hau. Me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau saib na, cov kua no thiab, me ntsis me ntsis zib mus thiab. Ua yam no na yom, muaj ntau yam no thiab. Peb yuav muab laub rau hauv ua ke os. Tam sim no ces uas laub qhov kua peb xij dub na, peb xij dub. No yog kua peb xij dub. Laub qhov kua peb xij dub no thiab. Ntau yam kua thiab, txog qhov no thiab. No yog kua peb xij dub thiab. Qhov no thiab. Los thiab mas cov koj na, koj thiab. Saib kiag tib, ces ho txog uas, txog cov no thiab. No ces muab kuv nqa ib thov koj mus tsis ntse lawm ces tshuav qhov no xwb, ib thov xwb. Cov no coj los sib tov sib tov kiag no ces mam saib yam no. Ces ho txog ob thov no, txog ob thov dub me no thiab. Tag me tub quaj, tag me tub quaj. Ntau ntau yam coj los sib xyaw li yog phooj ywg. Xav noj qab qab mas nws muaj ntau ntau yam, muaj ntau yam kawg nkaus li. Lub sij hawm no ces yuav siv tais no thiab na yom. Yuav siv tais no thiab thiaj li qab. Tais no ces uas no, ib tov li no nyob rau hauv no. Ua tus tsev coj npuav hauv. Tus tsev, tij tso lawm, siv cov no thiab. Tab no, siv cov no rau tus kuv lub, cov no thiab. Qab na. Nws tsis muaj cov no ces nws yuav tsis qab na. Nws tau muab cov no rau hauv thiab nws thiaj li qab. Tag ces muab ntsaws rau hauv lub thawv no. Tsis muaj ib pob thom los cov no ne. Me ntsis uas cov me cev no thiab na yom, me cev rau thiab. Ob, tsib. No thiab, ces ho uas thov ib pob uas cov no thiab na. Cov no ces, cov no ces yog pob uas kua nqaij na yom, pob kua nqaij ces tag nrho ib pob. Pob no yog 1 kis lus. Pob no yog, pob no yog cuaj lag thiab, tsis tau txog 1 kis. Pob no yog cuaj lag. Muab tag nrho ib pob no rau hauv no thiab. Muab tag nrho ib pob no li no. Ib kis, ob no tsis muaj lawm. No ces yuav siv pob xu nkaws no na yom, pob xu nkaws no yog uas suab thaj, suab thaj qab zib ces muab me ntsis me ntsis pob suab thaj no xyaw thiab. Ces tau lawm. Yuav muab tam sim no yog muab cov no xyaw rau hauv no thiab. Muab no ntau yam ne, ib, ob, peb, tau li no tau ib tais lawm ces, lub sij hawm no ces tau lawm ces uas yuav muab lob rau hauv no. Thaj no, thaj no yuav nqa, me nyuam, mus nqa cov tod los rau npuab. Cov tod, ces muab lob tib si rau hauv no. Nqa hlo lub ko los, lob tib si rau no ces uas, ces mam li muab dej coj los. Mam li lob dej. Tag ces tam sim no ces ho xyaw cov no da. Sij hawm no ces uas los muab cov no xyaw tib si rau no thiab. Ua, no ces rab dev loj ne, tau nqa dev loj tuaj tso. Muab li no ces yuav lob qhov dej rau qhov dej. Tiav lawm, tam sim no yog tiav lawm ces yuav coj mus hau lawm xwb. Tos tos nws npo tuaj ces tsis tau lawm.